Itoobiyaa Televizhiinik Qacfar feedalne katattatan toobukoy, assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Ye Fanni Kewaani barnaamij qembisne geytimna, Fanni Kewaani barnaamijin caraka soytina sinilu kaycittu tayyo Sitti Muhammad ke Muhammad Yayyoy. Fanni Kewaani barnaamij kah taadigenina kulli axadaha waqla 9 ta fin fan sinilu waanisna barnaamij kinnukuy ta carrata barnaamij ke culma Qaada Gada labinno, Qaada Gada. Ye, Qaada Gada. Umman dayusnan Fanni Kewaani barnaamij lkattonna keni tamcilin qaada barsaluku oytitte tonna kaadu doklal bara barsale tani tar oytitte le keni tabsnan barnaamij. Akke saacati laxbu Fanni Kewaani barnaamij lkassunen lukaysteno kiballuku qemmu culma kakabanan hanem kattonnaha. Umman culma kakabanan hanem qaada anamay qaada kattonnaha. Qaada weelo barissa hafkunun kaba gannagewa kakiye heni hiyan kattonnaha qaada kinin tamidgehi qaada waqsisa kattonnaha. Barsaluka harreddah dayusnan hanem Qaada Gadittek barsaluka saaku dayusnan hanem kattonnaha. Dumaahi Huddur datemecu deesta heni hana kelebbi, macnah fanni fantenala abak sugeni heni qaada xeelo qaada weelo ya ballek sugeni heni ya waqsisa heni hana. Kaddam dere daban bixinte tani tam video ahsa carrana luwan hanan sitti anu. Qaada kiyanan sahdaytuk biduy, sahdaytuk kinnani tay bulleh tanin kinnehi. Tokkaduku qaada dadlisna iyah yan gad itta lukkatatta heni han dabbennohu yan kaxtumica. Mas kaddale fanni kee waane barnaamiji kattatattanto bukoy. Kattata geytintanahtin fanni kee waane barnaamiji caada itonna kaado Abukuracti doklay oytittelle sin tabisnahnan fanni kee waane barnaamiji cimmisneh geytinna culumak kakabnehnan caada gada gaxnahnan durul kattonna sitti geynahnanimi. Yacam Jawhari kee cal Afrika abtehtanihtan addunya gaba gaba yaxnihan gada. Yacam Jawhari kini fanan Yacam Jawhari kee cal Afrika nih abtehtan gaday. Yey, namma fannano kattonna barsaluku Yacam Jawhari fannit tatrusehnihan xayata itonna kaado cal Afrika awaytanihtan xata haddat lehtanihtan gaba hagle barsaluku, namma mittallek hayyiheni yibulleni henen hinne kattonnaha addunya gaba gaba xuk Yacam Jawhari abahenihan gadittalluk illa benihin ugelo barsaluk suktehi agad kattonna barsaluku, awayenihan cundaneyti suktehtanihtan huraka hinne kattonna suktehtanihtan fannaneteki abakra gelle tabsam, dicintatanihtan gelsilesehenihan duddi ematin dicanta yaybullehenihan gada kakinna dicinayanam. Yeyi tagadittaluk kattattahenihan dabbinno. Addunya gaba gaba, addunya gaba gaba. Addunya midaamidu, addunya midaamidu. Addunya gaba gaba, addunya gaba gaba. Addunya midaamidu, addunya midaamidu. Mari ayro leh yanoy, addunya gaba gaba. Mari carra leh yanoy, addunya midaamidu. Marawe issatanoy, addunya gaba gaba. Mara taysu leh tanoy, addunya midaamidu. Midu salfa leh tanoy, addunya gaba gaba. Madi ceero leh tanoy, addunya midaamidu. Addunya gaba gaba, addunya gaba gaba. Addunya, addunya, addunya tite tabcay, addunya tiraami. Addunya tite tabcay, addunya tiraami. Addunya, addunya, addunya tite tabcay, addunya tiraami. Addunya tite tabcay, addunya tiraami. Cadha hinna hiraw leh, hira hinna bombod leh, leh hinna fuucunta, addunya tite baday. Cadha hinna hiraw leh, hira hinna bombod leh, leh hinna fuucunta, addunya tite baday. Addunya, addunya, addunya tite tabcay, addunya tiraamiya. Addunya tite tabcay, addunya tiraamiya. Addunya tite tabcay, addunya tiraamiya. Ya warmani, gaba, addunya gaba gaba. Addunya midaamidu, addunya midaamidu. Addunya gaba gaba, addunya gaba gaba. Addunya midaamidu, addunya midaamidu. Tumaliyyi kaaki'ina, addunya gaba gaba. Tumalinti daabbowa, addunya midaamidu. Massa kadale fanni kee waane barnaamiji katatahtanto bukoy, katata geetin xaanahtanin muri fanni kee waane barnaamiji xeggeela naallo aynah kaattonah. Oytay, Affara toobukoyu, inti biyaka. Ye Affara daylo lehtanihtan bura hinonti, bura habbaake bura hinaya. Looni henin daylo kaattonna sidoh akaka inti waywa henin kaadu mabala waywa henimi. Doktorwa akah tis xissihtanih hiya hoytallenno ta oyti kaadu barsaluku sitte kata middigennaha inki fokkaaqu abaana henin durulu lakmi kol geytimeke, ma'nah, saami kaadu kol geytime yakke hekkaha kol geytima henin durulu abaana henin warigga keetonnah kaadu katassahtanihtan wo warigga katassahtanihtan, ma'nah, gibdaabini seehdayti barak fulo cimisen kaxalisi, gibdaabina baahanta middigehi. Wo wacdik tan hebel tobbi aklito iyana henin durulu abaana henin wariggata luksu caafiyata himeti hammari, ma'nah kadda tacbi haddat xulle, ye kadda tacbi haddat xulle helle middige helle, ma'nah tan bullehtan tan xeelolotanihi. Ahak barsaluku wa xarrelnuhna noyti kaattonnaha edit keetonnah kaadu sabistiyan de'istahtanihtan bura hina inaake abba, Affara daylo loonu henin hiya kas diixa daylo ritina, barsaluku inti udduruk, ma'nah xawadaak taba heni hambiyakaya, inti waysiisa hiya. Sido xulunkih geytime daylok farey loonu hiya kay. To farey ka, to sido xuluunu henin hiya kaattonnaha. Affara daylo loonu henin sido xukaada wayyi udduru. Wo inti abiyaka, inti waysiisa henin uddurulu, hebeltoh asta maleh, hinna kaadu biyak maleh waytinta inti. Wo hessabbataha xawada bo ken burah marak, ken kadda abbootik, hinna kaadu burah marak nagareni hen biyak kennuku. Abiyaka, uddurukteen kena film ken isbiteenik lakala ken burah mari, a cunda a urri, a xandoowi, abiyak keni abaaro kelli keni ruube han biyaka hinna kaadu akim xeelsisseeni hedde wariggitaana maka, a wayyi udduru, sanatah baad ken gufne ken absiisaana mihtaama aba geytimaana hay, ahyanam kaattonnaha, tacbiya feeni udduru edde wariggite kala xalli gorusaana henin bahtahtanihtan dalottay bullehi. Anamma, tinna kaadu a burah mari, a urru haba heni hiyan kaattonnaha gufne aba geytimaana tonnah kaadu ken toofihtanin maxa xeelta waksiisa heni hamba. Ur barnaamij katata hena durino kassonay fanni kee waane barnaamij dur kassana mal maskaddaay kun nabna uksin arxibsna. Sidiixa daylo inti mabala keenik xabta kafal baatato gufne aba geytintahtanihtan daltani mamaraay. Adal tani sidiixa daylo nammanti keenik wayta kafalaay ken garile habbalsimis inni heni hana duruyuy. Kassitaana kah yallen inna baatato gufne abak geytintahtanihtan daltani kinnim. Edit kee sabistiyaanaka dayloy ayrok teena mabla xabtu waytah tanim raacisenihtanihtan numma kinnih tanim doktor dikini warsihenu duruk dhabbahakay. Lixa alsah baatatay gufne aba geytimaana hininim keeta gufne inki sanatah abunuwana hinin gufnek hadafay dayloy nammanti keenik waytak afalay kassitaana habbaale waana henini kassitikah yallen innah abaana gidi hadaf abtahtanim ta daltani tasasem. What happens is the cell in their retina slowly dies, and they're going to lose their eyesight from the outside to the inside. Edit kee sabistiyaanay Affara daylo lehtanihtan daltani kinnim. Ta Affara daylo loonu heninih iyaka isdoxuy xawadaka taba heni hallakimayay. Amota raddehi udduruku teenalay inti mabala waysiisah yanih iya loonu yaninimitem digem. Ta Affara daylo loonu heninih iyaka isdoxuy mabala waywa henim xaakimiley dayli buralay keeni habeeni henim fokkaaqulo keeni kismiteenik lakalay. Ta urru kaattonnahay wayyi udduruy bahtatay gufne kah aban innahay. Yirgiceeni heninim keeta gufnel kaattonnah barabarsa lehtanihtan dariifat gufne aba geytimaana heninim yasasen. Yes, we want to fill their visual memory, but also we want our kids to become a little more resilient, because throughout their life, they're going to need to have resilience. Ta gufuni aba geytimah yanih qandoy kaattonnah habbalsimes yanih tan ayro ray tonnah kaadu habbalsimes yanih tan gufne dabenih yanin arooḥay tonnah kaadu a gufne nabamay ruffakinah tan gufne kinnih tanim yasaasen. Mon moment préféré, c'était de dormir dans un train. Mon moment préféré dans le voyage, c'était quand j'ai fait une promenade à cheval en Mongolie. Mon moment préféré, c'est quand on joue dans les vagues à Bali. Ouais, mon moment préféré, c'était quand c'était ma fête à cause que je suis allée dans une montgolfière. T'as aimé ça, la montgolfière? Bye bye. Ta urrih daltani barsaluku ta gufne aba geytimanah yanin ya kaattonnah ta urri uddurukte nalinti way waamti middegek lakalay barsaluku kassitanah yanin ayroy tonnah kaadu kassitanah yanin baaday yaadegen innalayakah kassitaninnah ta gufne abanah yanin madcinih yaninim yasaasen. Edeteke sabistiyanaka daylol geytime yanih yanay qawadaka tabah yanih yanay lakimay barsaluku retinitis pigmentosa deeqsitah yanih iyyay ken le geytimek lakala kaattonnah ken daltani ta gufne abana madcinih yaninim yasaaseni. Takka yikkah ta lakmi beltoh astaake tonnah kaadu lakim alle kalahay amot raddeh yabbireh yanih yan biyakkinnimi kamaqqaqukuy ta lakmi ta urri mabala waytimi kalahay baatat gufne abanah yaninim hadaf abaku gutni adquku yasaasen. Ta lakmi ken yabbireh yanim kaattonnahay hebeltohuy lakimay tonnah kaadu gibdaabinaka blakah waaninnake qawadak ken tabih yanih lakima kinnimi riggahenih yakah edde bahangite waaninnahay tacbiya fek afala qallinak luke gide adqukuy hadaf abtah tanih tanta daltani. Afar misilah yalli baahinke danan qarite namma gabah girankah intannahay fadese hadayti bari kaayafe yanih yan tacbike yassaqeh yanimke qalligah yanim hadaf abamakke waytaki yo toofeh tanim gibdaabinay sinan toofem hinnay tah kaaduy qeele waytoy uma bahanga haddat qulananke biyak kenil katasah yanin qawwalaylak afal kaattonnahay sinni uma qeelot qaanamakay ta bisleh tanih tan kaaduy qallihi hangi aqayuk taamitanan faddintamas asuk mici kassoynam. Uri kaadu fannike waani barnaamiji elle geytimnanoy. Fannike waani barnaamiji waqla 9 taafen fansil lukalle gangaytuke Ibrahim Mahammud abtah tanih tan usba gaday. Yey, dalol abanah yanin gaday Cafar baaru mango yanih yan gaddaleh tanih tan baaru kinnin ta middigehi. Cafarase hadayti bari elle geytimeh yanih yan arakaka Itiyophiya kay arakaka le kaattonnah geytimah yanih yan gadde yaysi dedigeni awayyoh dur kaattonah probok yaysi dedigeni mihlu dul takkeh tanih tan taamome assakat lehi. Tahal kaattonnah Finfinnek daloliyah yanih yan taddera kaattonnah ta turteh tanih tan yaamite takuk sukten ta middigehi. Gangaytuke Ibrahim Mahammud abteh tanih tan gad kaattonnah barsaluku Cafar leh tanih tan gadde yaysi dedigeni mihlu yayse yanih yan doori leh yanih yan gaday. Agadak lakal kaattonnah Ceesha Gacas abtah tanih tan Jabuuti fanah ken biyak kaattonnaha Ceesha Gacas abtah tanih tana bagi dannitek abi waammed iyah yanih yan gad allenno yanu. Kasam daloluy, migarini yalle micem daloluy. Macaadi yelle raxam daloluy, dalol nacaabi manokki baala. Baadedde caaga kasam daloluy, migarini yalle micem daloluy. Macaadi yelle raxam daloluy, dalol nacaabi manokki baala. Dalolukat amilili citta, macaadi nalbo bidili citta. Luluidahu bahabum bugutta, siragalelelle dur wal salalta. Dalol bakitto halaktamate, maritta tubre axakkuminte. Missaw madinga bilanetinte, yekkekini samina nassakote. Hal sayxutu kasolan nududune, dalol. Faaca bini cula. Fanni kee waane barnaamij katatahtan toobukoy ure katata geetin taanah tanin fanni kee waane barnaamij xiggii lakka dunaallu waynah nanimi Xuseen Kullux yoo wadey adcuh kabah inih yangad. Ibrahim Xasan abah yangaday iggimah bartan farah issirih kol hayyih iyyah yangaday. Way siso waaga adcuh kabah inih yan. Namma gaday namma gad katatahne dure nu kassunay fanni kee waane barnaamij lukaystan wal maskarday kunna bunoksin. Arahibs. Dankaaliya casabad xaraatal. Gollise koowe gabbii rasuu kaloffanii baarul. Gollise koowe laaco hardiik Jibuuti fangiri. Yoo wadey helaay kumarhaar yoo cidi. Yoo lamey helaay kumarhaar yoo cidi. Yable kalam kuxlatani, ketma geyay dannitani. Yable kalam kuxlatani, ketma geyay dannitani. Keti geyo handi bolani, yable kalam kuxlami cay. Keti geyo handi bolani, yable kalam kuxlatani. Kuxla yame, ame, ame, yo.